kom peb sib hlub, txawm yuav nyob ib leeg sab ntuj los thov kom peb sib hlub mos mos. Nyob zoo na, hnub no Yeej Yeeb Vaj rov qab los ntsib rau peb tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws ntxiv dua mus lawm yav tom ntej na. Ntawm no muaj ib qho xov tias tsis zoo txaus ntshai kawg nkaus nyob rau lub tias thua hais tias Fij Lus na, nyob rau lub xav Khau Tee na, huyện hais tias Na Ham mas tias tỉnh Tuyên Quang na, lawv tau muaj ib qho kev tias txaus ntshai tshaj plaws nyob rau hmo 24 tau muaj tias toj pob los txhub rau peb cov kwv tij Hmoob hais tias nyob rau lub tias thua hais tias Fij Lus ntawd na. Tau tias los txhub rau ib yim neeg thiab lossis tau los toj pob tau los txhub rau tias peb tug me nyuam ntawd, toj pob los txhub rau tias lub tsev ntawd daim txiag thiab los ntaus lub tsev ntawd los txhub vau los txhub thiab muaj ib daim txiag tau los tais peb tug me nyuam ntawd lub taub hau tag nrho thaum tseem pw saum txaj tsis tau kaj ntug nyob rau hmo tias 24 yuav kaj ntug ntawd na, hli 8 ntawd na, xyoo 2021 ntawd na. Mas tau txom nyem tshaj plaws thiab tau ntsib teeb meem nyuaj siab tshaj kawg nkaus thiab lossis nyuaj siab tshaj plaws li na. Mas ntawm no hais rau peb tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws yuav tsum tias ceev faj tsis hais peb cov nyob rau tias hauv teb chaws Nyab Laj no nyob rau tias qab teb qaum teb los yog nyob rau nruab nrab teb teb chaws Nyab Laj los yog peb yuav tsum ceev faj txog txoj kev tias ua vaj ua tsev, peb txhob mus ua vaj ua tsev rau ntawm tej nyuag qhov tias toj tias ntav toj dai ncuv lossis tej qhov tsag tias zeb tsag tsua lossis tsag av dai ncuv na. Thiab hais rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus coob tus tau nyiam tias nyob rau ntawm tias ntus kev na, ntus kev tsheb na, txawm tsag tias pem yuav siab npaum twg los ua ib lub tsev rau ntawm ntus kev tsheb lossis qaum kev tsheb ntawd na. Mas kuj saib los txog tias lub tsev no tab sis yog ua rau ntawm tias ntus kev tsheb na, tab sis ua rau ntawm tias ntus kev tsheb li qaum kev tsheb ntug kev tsheb mas tau khawb mas ua rau pem na, mas thiaj muaj txog ib tug ncej zeb lossis ib tug kaug tiaub nyob ntawd thiab na. Mas cov toj thiaj pob lossis av thiaj pob pem qaum tsev los tau txhub hais tias lub tsev ntawd zuav zog, mas cov txiag tau vau los tais hais tias peb tug me nyuam ntawd taub hau tau tias tawg tawg thiab to thiab ntsoog tas tas mas peb tug me nyuam ntawd thiaj tau tas lub neej txoj sia lawm na. Mas ntawm no hais rau peb cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws yog hais tias peb cov kwv tij Hmoob peb txhob hais tias ua tsev hais tias dhia ncuv rau ntawm tej nyuag tsag toj pob lossis tias ho pem qaum tsev ho muaj tej nyuag toj pob lossis tsag av dai ncuv na peb txhob leej ua tsev tos rau hauv ib tsam muaj ib hnub twg los nag loj, las dej nag loj las yuav tu yuav pob los yuav txhub rau peb cov Hmoob kwv tij Hmoob lossis peb cov neeg tsawg haiv neeg tsawg uas tsis muaj teb tsis muaj chaw es nyob pem tej roob xwb na. Ntawm no peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus feem coob yog peb cov dân tộc thiểu số uas tias nyob pem tej roob las yuav ntsib tej teeb meem nyuaj siab ntxhov plawv ntawd, tej tias toj pob av txhub ntau tsav ntau yam ntawd na las peb yuav tsum ceev faj, peb yuav tsum tias mus nyob rau tej qhov chaw tias txawm yog tsis muaj chaw tiaj los nyob rau tej chaw ntxhab zog los yog tsum ntsia tias pem roob las tsis muaj toj pob los thiab nram qab tsis muaj tias chaw pob nqis las peb mam nyob ntawd na. Hais rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws ceev faj yog tias peb yog nyiam los nyob rau tej ntug kev tsheb, ntug kev loj tej los yog peb txhob tias nyiam nyob rau ntawd las txawm yog peb yuav khawb pem tias qaum kev tsheb tsag siab npaum twg los yog peb cia li ua lub tsev mus nkoom nkoos rau hauv los thaum tias los nag tias loj thiab los nag ntev hnub las thaum ntawd las tej av ntawd tsis ruaj las yuav pob yuav tu yuav los txhub las yuav ua rau peb raug tias kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab yuav tau peb raug teeb meem thiab raug kev tsaus ntuj na. Hais rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws yuav tsum ceev faj tej ntawd, yog tias peb nyiam nyob qhov twg yuav tsum tias nyob rau qhov chaw tias av ruaj av khov, txhob yog tias av pob nqis los nrad thiab lossis ho pob pem los txhub ntau tsav ntau yam ntawd, las peb cov kwv tij Hmoob thiaj tsis ntsib teeb meem nyuaj siab ntxhov plawv. Feem coob qhov tias ntsib teeb meem nyuaj siab ntxhov plawv ntawd yog peb cov kwv tij Hmoob thiab peb cov tias dân tộc thiểu số hais tias nyob pem tej roob thiaj ntsib tej ntawd xwb. Txawm yog tej tias Nyab Laj ntau tsav ntau yam los yog lawv yeej ntsib thiab lossis lawv tus nyob ntawm tej chaw tiaj los lawv tsuas ntsib qhov tias raug dej nyab tuaj mas lawv yeej khiav tawm xwb. Mas lawv raug puas tsuaj los puas tsuaj tej tias qoob tej loo tej vaj tej tsev xwb, tab sis cov neeg ho tsis tau ntsib tej kev ploj kev tuag ntau li tias peb cov kwv tij Hmoob lossis peb cov dân tộc thiểu số tias nyob pem tej roob na. Ntawm no faj lus rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais cov nyob Nplog teb, Thaib teb, Meskas teb los yog los rau peb cov nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no peb tsum ceev faj mus txog rau zoo li qhov teeb meem nyob rau hnub 24 tsaus ntuj mus txog yuav kaj ntug hmo tau los nag txog tias 11 sij tau los nag mus txog tias kaj ntug plaws rau hnub 25 na. Mas hnub 25 yuav kaj ntug mas thiaj av thiaj pob los txhub rau yim Hmoob los sis tias peb cov kwv tij Hmoob yim Hmoob ntawd nws lub tsev neeg tau tias peb tug me nyuam ntawd tau tas lub neej txoj sia lawm. Hais rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus yuav tsum ceev faj raws li yav tias cov lus uas tias kuv tham tas los lawm kom peb sawv daws yuav tsum tias nyob rau qhov chaw ruaj chaw khov thiab ntsia pem tej roob tsis muaj tias toj pob los thiab los sis rau nram tias qab nkuag kom tsis muaj tias toj pob nqis thiab. Lam peb qhov chaw nyob feem ruaj thiab khov peb mam ua tsev rau nyob, tsis hais peb ua tsev ntoo los yog ua tsev pob tsuas los yog peb tsum xaiv qhov chaw tias ruaj khov peb mam nyob, lam peb lub neej thiaj tsis ntsib teeb meem. Peb cov kwv tij Hmoob yog cov neeg txom txom nyem, yog tias peb ntsib teeb meem li ntawd thiab peb tsis muaj nyiaj muaj txiaj los ua vaj ua tsev thiab tsis hais cov tias me tub me nyuam ntawd tas lub neej txoj sia thiab lawm mas peb yuav raug tias kev nyuaj siab txhaj plawv kawg nkaus thiab yuav muaj kev tu siab thiab yuav muaj kev tias nyuaj siab ntau tsav ntau yam na. Lam ntawm no hais rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws yuav tsum ceev faj li no xwb. Hnub no ntawm no kuv yog Nyiaj Yeeb Vaj kuv los ntsib rau peb tsoom phooj Hmoob txhua leej txhua tus li no xwb. Txog lwm lub hais tias sij hawm peb mam rov qab los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.